An tourz. Mar doc'h bet ganet etre ar c'hentañ warn-ugent a viz Meurzh hag an 20 a viz Ebrel ez oc'h arouez an tourz. Hini kentañ ar zodiag eo o tiskouez distro an nevezamzer goude ar goañv, distro an heol goude ar yenijenn. An tourz a zo ur pennarouez. Petra eo ur pennarouez ? Ur pennarouez a zo un arouez o kregiñ gant ur c'houlzad amzer. Evel-se ez eus pevar anezho hag an tourz a zo an hini kentañ anezho, hini an nevezamzer. Liv an tourz a zo ar ru, evel ar gwad, a ro ar vuhez. E blanedenn a zo Meurzh hag a zo ruz ivez. Planedenn ar brezel eo ar stourm hag ar startijenn. Perzhioù mat an tourz. An tourz a zo leun a veudjon, a galonegezh, a levenez, an arouez eo hag a gemer divizoù. Karout a ra krouiñ ha dizoleiñ nevezentioù bepred, ren an aferioù, kaout raktresoù diaes da seveniñ, kement tra a vez buan, fentus hag a zegas treflamm ennañ a blij dezhañ. E berzhioù fall, Bez' e vo ivez froudennek e spered, prim, re brim, fiñv-difiñv, start a-walc'h gant ar re all. Ne blij ket dezhañ dilezel e vennozh, diaes-kenañ e vez dezhañ anavezout e fazioù, re lorc'hek eo, kasaat a ra an dud hag a chom war vordo, ar re ne ouzont ket dibab buan, kasaat a ra ivez ar rouanded, an darvoudoù pompadus, Hag ivez an traoù karrez urzhiet ha graet gant re a aked. E-keñver ar garantez, un temz-spered pasionel eo, prest da garout war ar prim ha da brometiñ kalz da zanvez e galon. Mat eo karout anezhañ met arabat e vefe toullbac'hañ anezhañ. Ezhomm en deus frankiz hag ec'honded. Ret eo profañ souezhadennoù dezhañ bepred rak n'eo ket plijet gant ar vuhez randonus. E-barzh e familh, er gêr ez eo eñ an ozhac'h, an tieg. Divizout a ra evit an holl dud ha gwell eo ober evel en deus urzhiet. El labour e vo un tammig ar memes tra. Hep souezhiñ e vo an hini a gemero penn an traoù, ezhomm en deus da vezañ gwelet, da embann e soñj hag en ober a ra ken naturel ha tra. Ur gwir rener eo. N'en deus ket aon da vezañ foulet gant e labour. Pa grog da ober un dra bennak ne ra ket van tamm ebet eus an diaesterioù. Klask a ra dreist-holl an enorioù, ar berzh hag an trec'hioù ha n'eo ket kement-se an arc'hant. Penaos eo en e zarempredoù ? An tourz a zo didro. Soñjal a ra dezhañ ez eo an hent eeun an hini gwellañ evit tizhout ar palioù. Ne goll ket amzer gant an doareoù dereat, lavarout a raio deoc'h hep termal petra a soñj diwar ho penn, diouzhtu. N'eo ket drougrañsus tamm ebet, met diwallit deoc'h mar doc'h blizidik. Yoñ a vo souezhet m'ho peus-c'hwi drougrañs, rak eñ en do disoñjet buan ar gerioù en do lavaret deoc'h. Bezit en gortoz e tarzhfe e gounnar memes tra ur wech bemdez da vihanañ, evel ur barrad arnev o strakal. Met pep tra a dro da sioul en-dro goude-se. An tourz a zo ivez emgar ha mall a vez warnañ bepred bezañ anavet gant ar re all evit ar pezh a ra, evel an nevezamzer hag a glask tommañ an douaroù skornet gant ar goañv ar buanañ ar gwellañ. Evel-se e kar bezañ gwelet. Karout a ra bezañ war leurennoù kanañ da skouer, ur gwir aktour eo hag en deus ur bern traoù da ober, da gontañ, da rannañ gant ar re all. Ha ma ra fazioù, ne vern, ne vo ket e faot n'eus forzh penaos, ha ne glasko ket kompren perak en deus faziet. Adkregiñ a raio e-barzh raktresoù all ha mat pell zo. Ar penn a-raok atav. N'en deus ket keuz na kerse ebet. Eñ eo an hini gwellañ. Soñjal a ra en un dra hag e ra an dra-se diouzhtu hep gortoz pelloc'h. Gant un tourz eo aes dirouestlañ ar rendaeloù. Gallout a rit lavaret dezhañ pep tra peogwir ne vo ket feuket. Mar doc'h gouest da lavaret pep tra evel-just. N'eus forzh penaos evel hon eus lavaret n'eo ket drougrañsus. Ha dreist-holl ne gred nemet ennañ e-unan. Ha c'hwi ne veoc'h ket gouest da lakaat anezhañ da cheñch meno. Kaer ho po klask ober eo an tourz hag en do ar ger diwezhañ. Gwell eo gantañ kaout darempredoù evel-se, didro, frank, ober un tabut, sevel kroz ma'z eus ezhomm, langachiñ pa vez dav ha goude e c'heller mont d'evañ ur banne bennak. Kement-se e-lec'h kemer hentoù hir, chom da jipotal war ar munudoù, n'eo ket evit pakañ an doareoù-se d'ober. Piv en em glevo neuze gant an tourz? En em glevout a raio mat gant ar balañs. Souezhus e hañval bezañ rak ar balañs a vez o termal bepred, met just a-walc'h an tourz rener a vo hag a ro fiziañs d'ar balañs, hag evel-se e vo plijet gantañ. An tourz a ziskouez dezhi an hent da heuliañ. Un arouez all a ya mat gant an tourz eo ar seizhataer. Rak ar seizhataer a zo ivez un den, un arouez ha na vez ket o rakvarn an dud. Int o-daou a blij dezho ober traoù nevez, a vez o klask dizoleiñ avanturioù dreistordinal, arouezioù bev-buhezek int. Hag evit echuiñ an tourz en em glevo mat ivez gant al leon peogwir e kar eveltañ ar galloud. Ur galloud madelezhus, didrubuilh, digudenn. Plijet int gant an daeoù. Ober traoù diaes ha nevez a blij d'al leon ha d'an tourz. Kevezerezh a vez etrezo met mignoned vat int memes tra hag alies da viken. An tourz, evit echuiñ, a oar petra zo mat evidoc'h, gouzout a ra pep tra, setu ar pezh a lavar atav. Evit doare e ouife pep tra, setu penaos e c'heller anavezout un tourz atav o redek ha laouen ivez bepred.